Contoh, watèe diajukan mungkin jinoe keahlian kimia, keahlian pemerintahan, ka diajukan ke ASN 1, ke ASN 2 untuk teknik pembangunan, ke ASN 3 untuk administrasi. Oh, watèe diajukan, nyang ureueng nyoe ajukan hana lulus. Nyan karena faktor ASN nyoe. Karena harus fit anggota partai. Watèe jih fit hana teumpat permainan. Meunyoe lôn bukan na permainan. Cuma hana teumpat. Berarti na hana kewenangan kepala daerah? Hana. Bukan 1% kewenangan kepala daerah. Hana. Dia telah tajuk enam tu, nyang tanya boleh bujuk nyan lhèe droe, nyoe ureueng tu. Nyang barang hana lheueh balai ni. Lheueh nyan ni. Ya, ya, betul. Tak tu mana? Ha, di Bukit Deumong. Ha, dari segi Nyang mula-mula mula. Dia nyoe kurang je. Don. Yang macam ni dia mai dia mai. Habis. Bukan. Hana ada. Ikut deh. Bukan orang anjing kita lah. Tapi kan hang rumah.